Bu nasıl olmuştur? Böyle bir politika, böyle bir statüler hakkında nasıl söz konusu edilebilmiştir? Nasıl kabul ettirilebilmiştir böyle bir statüsüzlük? İşte Avrupa Konseyi diyelim, 50'nin civarında üyesi vardı Avrupa Konseyi'nin. Örneğin Avrupa Konseyi'nde Monaco, Liechtenstein, San Marino, Andorra gibi devletler var. Nüfusu 10.000 civarında. Liechtenstein 30.000 nüfusu. Ama bunlar devlet işte, hem Birleşmiş Milletler'in üyesi hem de Avrupa Konseyi'nin üyesi. Bu kurumlar zaman zaman karar alıyorlar. Diyorlar ki Orta Doğu'da bağımsız Türk devleti kurulmasına karşıyız. Orta Doğu'da sınırların değişmesine karşıyız. Şimdi sorunun bir boyutu budur işte. Sen 10.000 nüfuslu olacaksın ama 40 milyon civarında nüfusu olan Kürtlerin geleceğini belirleyeceksin. Böyle bir uluslararası düzen nasıl kurulabilmiştir? Nasıl meşru görülebilmektedir? Sorunun önemli bir boyutu. Bunu niye söylüyor Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi veya Avrupa Birliği? Şunun için söylüyor. İşte Kürtler bulundukları devletlerin sınırları içerisinde bazı haklara sahip olabilsinler. Yani bunu söyleyebilmek için önce Kürtlerin bağımsız bir devlet olmasına karşıyız. Avrupa'da sınırların Orta Doğu'da sınırların değişimine karşıyız. Bunu söylüyor. Bu devletlerin bir kısmı, örneğin Kürdistan, bir beldesi kadar bile toprağa sahip değildir. Atlas açık varsa bulamayız. Yani Liechtenstein nerededir? Andorra nerededir? San Marino nerededir? Atlas'ta kolayca bulamayız. Çok küçük toprak parçalarına sahip ama devlettir ve Kürtlerin geleceğini belirliyor. Kürtlerin geleceğini belirliyor. Kürtler şunda sahip olamazlar, buna sahip olamazlar diye. Yani böyle bir uluslararası düzen nasıl meşru görülebilmektedir? Sorunun bir boyutu bu. Şimdi arkadaşlar sorunun şöyle boyutları da var. Örneğin bugün Kürt çocukları çok ağır cezalarla karşı karşıya. İşte tutuklanıyorlar, gözaltına alınıyorlar, tutuklanıyorlar. Mahkemelere çıkarıyorlar ve yetişkinler gibi yargılanıyorlar ve yetişkinlerin kaldıkları cezaevlerinde tutuluyorlar. Ve diyelim Nevroz günlerinde veya herhangi bir protestoda çok ağır işkencelerle birlikte gözaltına alınıp cezaevlerine götürülüyorlar. Halbuki Türk basını Filistin'de çocuklar İsrail tanklarına taş attıkları zaman nasıl karşılanıyorlar? Şöyle karşılanıyorlar. Yani şöyle söylüyor basın ve köşe yazarları. Eğer çocuklar bile bu kadar milli duygu sahibiyse, bu kadar bilinçli olmuşsa İsrail kendisine muhakkak bağımsızlık vermelidir. Ve o çocuklar övülüyor. O çocukların aileleri övülüyor. Şimdi burada büyük bir çelişki söz konusu. Yani düşüncede çok ağır bir çelişki söz konusu. Filistin'deki çocuklar İsrail tanklarına taş attıkları zaman onları övüyorsun, onlara itibar ediyorsun ama Kürt çocukları İsrail, Türkiye'de
tanklara, panzerlere, ne bileyim amcasını, babasını öldürmüş, evini yıkmış, polislere taş attığı zaman ağır suçlamayla karşı karşıya koyuyorlar. Bu çocukları kim yetiştirmiş? Bu çocukların anaları, babaları niye bunlara sahip çıkmıyor? Niye bunları sokaklara döküyorlar? Öyle diyor. Sorunun bir boyutu bu arkadaşlar. Kürt sorunu nedir? Kürt sorunu nedir? Nasıl bir sorunla karşı karşıyayız? Şimdi son savaşta, İlke Savaşı'yla birlikte köyler yapıldı, evler yapıldı, milyonlarca aile yerini yurdunu terke zorlandı. Bununla ilgili pek çok olay biliyoruz. Faili meçhul cinayetler biliyoruz. Binlerle ifade edilen faili meçhul cinayetler biliyoruz. Bu cinayetlerin bir kısmı Avrupa mahkemelerine de, Avrupa İnsan Hakları mahkemelerine de taşınıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tutumu nedir? Kürt sorunun karşısında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tutumu nedir? Avukatlar bu tür davalar açarken 14. maddeye işaret ediyorlar. Yani örneğin detaylı neden öldürüldü? Musa Anter neden öldürüldü? Muhsin Melik niye öldürüldü? Kürt olduğu için öldürüldü. Yani avukatlar bunu vurguluyor. Ve 14. maddeden dolayı bir sorgulama istiyor. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 14. maddeyi dikkate almasını istiyor. Fakat Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu tür davalar önüne geldiği zaman 14. maddeye hiç itibar etmiyor. Yani ayrımcılık maddesine hiç itibar etmiyor. Şöyle söylüyor, örneğin 10. maddeden dolayı Türkiye'yi mahkum ediyor. 14. madde ile ilgili iddiaların incelenmesine gerek görülmemiştir diyor. Bu da uluslararası bir boyutu. Şunu ifade etmeye çalışıyorum. Türkiye çok ayrılan bir devlettir. Çok ayrılan bir devlettir. Uluslararası politikada şöyle söylenir, İsrail için söylenir. İsrail çok ayrılan bir devlettir. İşte Birleşmiş Milletler İsrail'i ayırıyor. Amerika İsrail'i ayırıyor. Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi İsrail'e ayırıyor. Benim kanımca Türkiye İsrail'den çok daha fazla ayrılan bir devlettir. İşte ayrıldığı için örneğin Türkiye'de 20 milyon civarında Kürt var. İşte Kürtlerin varlığını gayet kolay inkar edebilmiş. Bunu kabul ettirebilmiş. Avrupa Konseyi gibi kurumlara, Avrupa Birliği gibi kurumlara, Birleşmiş Milletler gibi kurumlara bunu kabul ettirebilmiş. İşte bu kaygılığından dolayıdır. Sorunun uluslararası bir boyutu da budur. Terör örneğin, terör. Bugün örneğin bir Şii militan beline bombayı bağlıyor ve Sünni camiine gidiyor. Bağırtı'da. Ve ibadet eden insanların ortasında kendisini patlatıyor. Bakıyorsun 70 kişi ölmüş. Terör budur. Veya aynı şey Sünni militan tarafından gerçekleştirilir. O da Şii camiine gidiyor. Şiiler ibadetteyken kendisini patlatıyor. Yani bir iki kişi bunu yapabilir. Eğer işte bomba yapmaya biliyorsan, işte beline bağlamaya biliyorsan, nasıl patlatacağını biliyorsan bunu tek kişi yapabilirsin. Yani 3 kişi, 5 kişi olman yani gerekmiyor. Terör budur. Ama örneğin Türk basını bunlara ne diyor?
direnişçi diyor. Şimdi PKK örneğin Nevroz günlerinde 21 Mart Nevroz günlerinde bakıyoruz Diyarbakır'da 200 bin kişi, 300 bin kişi, 500 bin kişi çok büyük kalabalıklar toplanıyor. Çok büyük kalabalıklar toplanıyor. Ve aynı gün örneğin Batman'da da Nevroz kutlaması var, Hakkari'de de var, Van'da da var, Şırnak'ta da var, her yerde var. Her yerde var. Böyle terör olur mu? 300 bin kişiden, 100 bin kişiden toplantısından terör olur mu? Terör dedi. Ama işte Türkiye'de terör dediğinde Avrupa Birliği de terör diyor, Avrupa Konseyi de terör diyor. Türkiye görüşünü bunlara kabul ettirebilmiş durumda. Türkiye'nin terör dediğine onlar da terör diyorlar. İşte Türkiye'yi arkalayan bir politika. Bu da bu sorunun uluslararası yönüyle ilgili. Kürt sorunu nedir? Kürt sorunu şudur arkadaşlar. Kürtlerin 1920'li yılları düşünelim. 1920'li yıllar bir de Milletler Cemiyeti dönemini düşünelim. Kürtlerin bölünmesi, parçalanması, paylaşılması ve Kürtlerin bağımsız devlet kurma hakkının gasp edilmesi. Sorun budur. Sorun budur. Şimdi başta konuşması sırasında şöyle söyledi. Türkiye, Kürdistan, Kürtler, işte ne bileyim 4 devlet tarafından bölünmüş, parçalanmış, paylaşmış, Suriye'yi saydı, Irak'ı saydı, İran'ı saydı, Türkiye'yi saydı. Böyle değil arkadaşlar. 1920'de Irak var mı? 1920'de Suriye var mı? Kim var? İngiltere var, Fransa var. İngiltere'nin mandası Irak var, Fransa'nın mandası Suriye var. Dolayısıyla Kürtler kimlerle karşı karşıya? Emperyalizmle karşı, emperyal devletlerle karşı karşıya. Dönemin en önemli emperyal devletleri İngiltere ve Fransa 1920'lerde Kürtlere karşıdır. Soruna karşıdır, Kürtlere karşıdır. Yani bu 1920'lerde bu statüko Kürtler için statüko nasıl çizilebilmiş, nasıl meşhur görülebilmiş, 80 yıldır, 80 yılı aşkın bir zamandır bu değişim olmadan kırsal statüko nasıl çözülebilmiş, bunların incelenmesi gerekiyor, bunların incelenmesi gerekiyor. Yani Kürt sorunu dediğimiz zaman 1920'ler çok önemli. İşte 1920'lerde Kürtler nasıl bölündü, nasıl parçalandı, nasıl paylaşıldı, bunun incelenmesi önemli. Tabii Kürtlerin de eleştirisi gerekir. Şöyle gerekir. Eğer sen böylesine büyük bir yönet politikasının hedefi oluyorsan, sen çok büyük bir zaaf içindesin demektir. O zaman bu zaaf nedir? Kürtlerin yaşadığı o zaaf nedir? Hasımları bu zaaftan yararlanarak işte böylesine bir bölünme, parçalanma, paylaşılma gerçekleşiyor. Bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Ulusların kendi geleceğini belirleme hakkı, işte 1920'lerde bütün Orta Doğu halklarına heyecan veriyordu. Kürtler, işte Orta Doğu'da bütün Orta Doğu halklarına heyecan veren bu ulusların kendi geleceğini belirleme çizgisinde bölündüler, parçalandılar, paylaşıldılar. Sovyetler Birliği'nin tutumu neydi? Bu olay karşısında Sovyetler Birliği'nin tutumu neydi? Sovyetler Birliği Londra nasıl karşıtı bir politika izliyorsa, Paris nasıl Kürt karşıtı bir politika izliyorsa, Moskova'da Kürt karşıtı bir politika izliyordu. Bu da sorunun uluslararası diğer bir boyutudur. Bunların
incelenmesinde, irdelenmesinde yararlı